Esimese asjana soovin vabandada oma vaatajate ees, sest kuigi käesoleva osa filmisin napilt peale aastavahetust, siis vahepeal ütles üles minu arvuti ja seetõttu jõudsin monteerimisega valmis alles jaanuari lõpus. Seetõttu, kui eirates kõiki rahva pärimusi ja üldtuntud tõdesid, kavatsen teid õnnitleda uue aasta saabumise puhul ja lasta video välja nii, nagu see oli algselt plaanis. No nii. Aasta 2024. Head uut aastat kõigile Arvi.jet kanali vaatajatele. Olen siin bensukas, panen diislit autosse Arvisse. Väljas on umbes 16 kraadi miinust. Mis plaan on? Plaan on selline, et läheme koos venna Kardoga ehk siis Kartuubriga Tänavjärve äärde. Püüame kala, näitame teile ägedaid tehnilisi vidinaid, grillime, chillime. Ma arvan, et tuleb väga lähe osa. Saate näha, kuidas on siis minihaagisega -20 kraadiga metsas olla. Paar päeva Tänavjärve ääres. Let's go! Teekond Tänavjärve äärde läks mööda sügava lumega metsateed, kuhu praegusel ajal esiveolisega kindlasti asja pole. Tegelikult käisime ka kevadel Tänavjärve juures kalal ja ööbimas ja üsna sürr oli meenutada seda sama teekonda läbi rohelise metsa ja kevadpäikese käes. Kuigi jõuludest on nüüd juba jupikene aega möödas, siis lõpuks ometi on Arvi.jet kanal jõudnud ka sellisesse staatusesse, et jõulupukki on meist ka teada saanud ning seetõttu, et olime eelmine aasta aga üsna tublid, siis ei jäänud meie kanal ilma ka kingitustest. Järgnevas videojupikeses tahangi teile veidi neid kingitusi lähemalt näidata ja ka selgitada, kuidas neid looduses kasutada. Kahjuks on nii, et esimese kingituse jaoks peaksin ma olema palja käsi, kuid kuna õues on -20 kraadi ja siin toas Arvis on mõnusad 20+ kraadi, siis otsustasin, et räägin sellest siin tubastes tingimustes. Ühesõnaga, millest ma teile rääkida soovin, on Ringconi nutisõrmus. Nagu saate aru, siis tootjaks on Ringcon, kes selle siis mulle jõuludeks kingituseks saatis. Kas ka teil on tulnud ette selliseid olukordi, kus jalutate mõnusalt metsateel või näiteks istute lõkketulepaistel, kuulete lõkke praksumist ja siis ühtäkki hakkavad teie nutikellale saabuma notificationid, mis selle mõnusa oleku rikuvad. Minul on seda päris tihti juhtunud ja tegelikult mulle ei meeldi üldse metsas ja looduses nutirakenduste ja nutiseadmetega ringi käia. Lisaks nutikellad ei näe minu meelest üldse nägusad välja ja teiseks, isegi kui sa ostad näiteks hübriidtüüpi nutikella, mis siis näeb välja nagu tavaline kell, siis ikkagi pead sa kandma seda ühte ja sama nutikella kogu aeg. Aga minul meeldib käia näiteks erinevates retrokelladega, näiteks praegu on mul käe peal üks väga lahe retro Timexi kell ja Smart-sõrmuse puhul võid panna näiteks käe peale kas või enda vanaisa või vanaisa üles keeratava kella ja sinu erinevad tervisenäitajad ei lähe siis kaotsi, sellepärast et sõrmus mõõdab neid pidevalt ja vaikselt ja miks mitte diskreetselt. Samas nagu sellest siis järeldada võite, ei ole minu näol tegu siis päris sellise nutikauge inimesega ja võideldes pidevalt uneprobleemidega on ikkagi mingisugune mõõtmine ja järjepidamine minu jaoks oluline ning see nutisõrmus Ringconi oma teeb seda siis väga mõnusalt ja diskreetselt. Lisaks siis unerütmidele, mida juba mainisin,
mõõdab see nutisõrmus lisaks ka pulsisagedust, verehapniku sisaldust, muidugi on seal ka sammulugeja ja lisaks sellele siis isegi stressi ja kehatemperatuuri saab sellega mõõta. Loomulikult mingisugused väga kallid aktiivsusmonitorid teevad täpsema töö, kuid väike ringkonni sõrmus siiski näitab sulle selle suuna väga hästi kätte. Selleks, et minu sõnad ei jääks vaid sõnadeks ja ei jääks sellist muljet, et nüüd kingituse pärast teen ma mingisugust suurt reklaami tootele, siis nagu ikka olen teinud ka erinevaid teste ja nendel testidel on kõigil arvulised väärtused ehk neid võltsida on üsna keeruline. Olengi nüüd nendest testidest pannud kokku väikese videoklipi, kus ma käisin jõusaalis ja võite siis teha omad järeldused. Kuid mina lähen nüüd koos oma vennaga mõnusalt grillima tagasi. Selleks, et millegi andmete täpsust hinnata, on kõige lihtsam moodus seda millegiga võrrelda. Kui kahe erineva tootja seadme andmed on samad või sarnased, siis on nad ilmselt ka enam-vähem õiged. Järgnevalt võrdlengi ringkond nutisõrmuse Xiaomi Mi Band 6 ja jõusaali jooksulindi andmeid. Esimese asjana kontrollisin sammu lugejat. Kandsin kella ja sõrmust kuni tööpäeva lõpuni ja võiks ju arvata, et igapäevaste tegevuste juures ikkagi liigutan näppe oluliselt rohkem ja see võiks anda vale tulemuse. Endale üllatuseks nägin mõlemas äpis peaaegu sama tulemust. Xiaomi kell näitas, et olin teinud 8576 sammu ja ringkonni äpp näitas peaaegu sama numbrit ehk 8419 sammu. Teise asjana võrdlesin jooksulindi ja nutisõrmuse kulutatud kalorite näitu. Kui alustasin jooksmist, siis sõrmusel oli ees 190 kilokalorit ja jooksulind näitas mõistagi 0. Kui jooksu lõpetasin, siis sõrmuse näit oli 453 ehk olin kulutanud 263 kilokalorit. Samal ajal jõusaali jooksulindil sai lugeda numbrit 250 ehk taas peaaegu sama tulemus. Võiks ju arvata, et sõrmusega jõusaalis raskuseid tõsta pole võimalik, sest ilmselt on ta plastist ja puruneb kohe. Siinkohal te kindlasti eksite. Sõrmus on tehtud titaanist ja rasket rauda kardab ehk ainult tema pindmine värvikiht. Mina kannan saalis alati kindaid ja vähemalt enda raskustega pole ma suutnud teda küll vigastada. Titaan on ka väga kerge materjal ja kaal on tal seetõttu väiksem kui tüüpilisel abielusõrmusel. Proovin vastata kiirelt veel mõnele ehk tekkivale küsimusele. Kui täpselt mõõdab sõrmus unetsükleid? Minu puhul väga täpselt. Isegi sellest, kui ma voodis niisama pikutan, mitte ei maga, saab sõrmus väga hästi aru. Kuidas ma tean tellides sõrmuse suurust? Ringkond saadab kõigepealt tasuta välja šabloonide komplekti, mille seast saab siis õige suuruse välja valida. Aku peab vastu vähemalt 7 ööpäeva ja selleks, et sõrmust laadida, on komplektis ka tore laadimiskarp, mida ei pea isegi alati vooluvõrku panema, sest tema enda sisemise akuga saab sõrmust laadida lausa 18 korda. Sõrmuse äpil puudub kuutasu ning seda uuendatakse pidevalt. Tulemus on palju uut, nagu näiteks erinevad sportimise režiimid. Kui kellegil tekkis nüüd sõrmuse osas suurem huvi, siis lisan video alla ka ringkond kodulehe lingi ning sooduskoodiga ARVIDEERJET saab sõrmuse tellida ka väikese alega. Aga nüüd tagasi Tänavjärve juurde. Samal ajal, kui mina rääkisin Arvist teile oma uuest nutisõrmusest, siis vend Kardo ehk Kartuuber jalutas õues ja tegi meie olukorrast päris hea kokkuvõtte, mida mul pole mõtet täiendama hakata. No nii, meil on seisud siin õige head. See lianks on potis, juba hakkab väga valmis saama. Meil on lõkkease on siin, very nice. Siin saab varvast soojendada, mul varbad päris jahedad. Siin on kärakad ja oma puud kaasas. Kui tuleb huvi, siis saame jääd puurida. Saame vaadata järve peale, Jeesuse rist.
siis meil on siin siuke pesa, siin on nagu eesruum, siin saab põksuda, siis siin saab, selle sees saab veel paremini. Ma mingi aeg näitan, milline see seest välja ka näeb, aga it's super. Niimoodi me hakkame siin timmima, meil veel häda on, ei olegi midagi. No nii. Kuldse lusikaga seal jankad. Suitsuribi lihaga veel. Vaatasin, et no võib. Päris külm on. 16 miinuskraadi, päike paistab, kui päike ära läheb, ma ei kujuta ette, mis siis hakkab olema. Aga on väike lootust, et meil on äkki saun. Jaa. Tõepoolest, meiega koos ööbis sel ajal Tänavjärvel ka muhe seltskond matkalisi telgiga, kellel oli ka saun kaasas. Paraku juhtus aga nii, et selleks ajaks, kui naabritele külla jõudsime, oli saun juba läbi ja keris küttis lihtsalt vaikselt telki soojaks. Vunki oli küll, kuid ennast paljaks kiskuma enam ei viitsinud hakata. Tänavjärve näol on tegu tegelikult päris erilise kohaga. Nimelt juhtu just tihti, et keset raba asub liivase kaldapiiriga järv, mida Tänavjärv just ongi. Järves elab ka hulga erinevaid liike kalu, kellest levinum on ahven, kuid leidub ka särge, haugi ja kiiska. Tänavjärve loodust on kujundanud suured rabapõlengud, millest viimane toimus 2008. aastal. Teed Tänavjärve äärde on üldiselt täitsa läbitavad, kuid talvel neid siiski lahti ei hoita ja suvel suure vihmaga võite kohata sellist pilti nagu meie kevadel. Ka talvistes oludes on Tänavjärve ümbrus väga kena ja seda tasub kindlasti vaatama tulla. No nii. Ja teine kingitus tuli meile ka jõuluvanalt või päkapikkudelt või kellelt iganes. Ja sellest kingitusest ma pikemalt võib-olla rääkima ei hakka, aga ma ikkagi näitan, mis see on. Ja järgmises videos, kui ma olen seda juba piisavalt katsetanud, võib-olla siis räägin. Kurat, 16 kraadi külma on päris karm, et siin palju käsi tegutseda. Aga vaatame, mis siit välja tuleb. No, nii palju võib näidata, et värv on metsas käimiseks õige. Kusjuures esimest korda selle kanali ajaloos on siis olemas ka kaameramees. Enne on olnud ainult kaamera naine. Aga Leen jäi seekord lastega koju. Ja vaata, mis siin on. Ohohoho! Mis firma? Külmavares. See on Eesti firma, mis on väga lahe. Ja saatis kingituseks sellise jope. Ütles, et nägin, et käid kõvasti metsas. Ja ega metsas ei saa kogu aeg käia sellise hõlstiga. Ja sellepärast ma ei ole selle selga proovinud, ma loodan, et see on õige suurus. No nii. Oot, kus siin taskud on? Tänud külmavaresele ja nagu ma ütlesin, järgmises videos ma juba räägin, kui mõnus see jope tegelikult on. Kusjuures üks miinus praegu mul tekkis küll. Nuga on raske kätte saada. Kui keegi teab, kuidas sellise suure parkaga oleks mugav panna nuga,
siis võite sinna kommentaaridesse selle kohta kirjutada. Edasine õhtu läks lõkkeprõksu ja soojendava joogiga, kuid hommikuks oli meil hoopis tegusam plaan, mida paraku kippus rikkuma minu veidi oskamatu poodlemine, kuid sellest juba mõne aja pärast, kui õhtused vaated on vaadatud ja kätte jõudis taas hommik. Paplite tolm kui suhkruvatt. Maasika maits rabamat. Ja päike soendamas nüüd ka. Kuus pakid külmakastis, mine Selmaris. Seal, kus asfalt lõpeb. Plaanis on siis nüüd hommikune kalapüük, aga jama on selles, et sellel 10-eurosel Motoneti puuril oli puudu siis liblikas, millega saab seda fikseerida lahtisesse asendisse. Selle tõmbasin siin nipukatega kinni, et saab äkki mõne augu ikka puuritud. Aga teine error on see, et terad, mis siin küljes olid, siis need on siin ka ainult 2 kruviga, 1 kruvi, teine kruvi ja siin all, nagu näete, kruviauk on tühi. Ehk ei tea, kas siin tera püsib küljes või ei püsi, võib-olla tuleb küljest tera, me pingutasime need kruvid üle ja no lähme proovime. Äkki saame ikka paar auku sisse ja saab natuke solgutada. Paari auku me selle puuriga ikkagi puurida ei saanud. Vaevu õnnestus puurida 1 auk kaldal üsna ligidale ning kuigi suurt lootust sealt kala saada ei olnud, siis viskasime ikkagi taliõnge sisse, kuid kingluse mõttes panime ka grilli taas huugama. Kala meil muidugi sealt saada ei õnnestunud, küll aga tulid pähe igasugu muud lollid mõtted. No nii, Kaur teeb trikki. Ma olen eluaeg tahtnud trikki teha. Ja nüüd praegu on siin 16 kraadi külma, et äkki õnnestub. Tee trikki. No nii toredad Arvideer Jätkanali vaatajad. Meie pakime siit Kauni tänavajärve äärest nüüd oma asjad kokku. Oli päris mõnus meeleolukas nädalavahetus. Sai grillit, sai chilli. Kahjuks kala ei saanud. Aga järgmises videos kindlasti ma teen selle puuri korda ja siis lähme juba otsime siukse koha, kus on võib-olla natuke rohkem lootus kala saada. Kusjuures järgmine video tuleb selline, kus ma räägingi sellistest põhinippidest, mida tasub silmas pidada, kui tahad talvises Eesti metsas minihaagisega käia. Ja mul on plaanis võtta ka lapsed või vähemalt 1 laps kaasa. Nii et kellel meeldivad videod talvisest Eesti metsast lastega, siis tellige kindlasti minu kanal ja kohtume juba mõne nädala pärast. Oled valmis või? No. Kalamees õngitseb kogu päeva, aga ei saa ühtki kala kätte. Alles õhtu eel jääb konksu otsa pisike koger. Vihaga joob mees terve pudeli viina ära, olab ülejäägi kogrele suhu, lisab veel tüki leiba ja siis viskab kala vette tagasi. Ja kohe hakkab kalamehel näkkama. 5 minuti pärast vaarub ta kodu poole terve ämber kalu täis. Ämbrist kostub, kuradi koger, neetud valevorst selline. Või pakutakse napsi, antakse suupistet peale, lastakse vette tagasi. Veits ei naljakas, näe. Loodan, et meil ei lähe siin niimoodi õhtuni. Ma loodan ka. Kalamees püüab kuldkalakese. Kalake paluma. Lase mind vette tagasi, täidan su 1 soovi. Alati on ju 2 soovi, imestab kalamees. Tead mees, see on nii muinasjuttudes. Elus on ainult 1 soov. Okei, ütleb kalamees. Soovin siis Mercedest. Hea küll, lausub kala. Kuidas maksad? Kas sularahas või kardiga? Aga kuidas sa paremini maitsed? Kas praetud oliivi või päevalilleõliga?